Hurian itu hata, hupasat hamima selamat pasca mari hita saluhutna, aturak suta mulai parminggota sadarion, parjolo mahita martang yang nahohom di bagasan rohata. Amen. Hamu akadongan saha porseaon, sadarion rap dohot keluargata marparsaoran di parningotan ari haiheon itu hata Yesus Kristus. Tung nasohasuhata do dengan basa ni Jehovah de batata, naung mangalehon anakna nasasadai, paluahon hita jolma sian hamateani. Nunga tulus sakap ni debata, nunga monang Yesusi, talu hamatean, talu banuatoru. Alan i tahalason, jalata dokma, selamat Paskah. Selamat Paskah matutu. Moleate mari debata, nang pamonang hita marhite Yesus Kristus Tuhani. Nunga hehe Yesus, nunga tarbodut hamatean, jo hamatean, di dia sorop mi, jo banuatoru, di dia hamonangan mi. Mauleate ale Tuhan, ala denggan ni basami, oloho gabe jolma asa mangolu hami, atong taulopom maibana, tapangiar ma suarata majauhon huhut mangedehon, haleluya nunga hehe Yesusi, marete hita sen buku ede nomor 10 ayat 1 ayat 3 nunga talu hamatean. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Haleluya, di Tuhan debata ido hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon. Napaheon Tuhan Yesus, ido napaheon dohot hita sogot ala ni Tuhan Yesus. Balgado akka pambahan ni Jehovah, hinalunguton ni sude akka na tinopanay, nang hita ruas ni Huriana, hamuliaon dot hasangapo do parulan nay, jalaho do jongjong hatigoran nay, saleleng nileleng na. Tung hawan ni hamatiani hita, nunga dibahin ibana sada parningotan di halongangan akka na binahen nay, pardenggan basa jala para siroha do Jehovah, atong puji hamu magoar ni Jehovah sian nasa roha, diluhutan ni akka partigor dohot di huriai, endehon hamu mahasangapon dohot hamuliao di ibana. Haleluya.
Sang Hyang Mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moleate do hami tuho, ala di taluan hodo dosa do hamatean, marhite hite hamamatemi. Jala disodangi hodo tanoban nami asa marpakirimon na mangolu hami, ala ni haheon mi. Dak pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu, paima sahat hami tulabungmu. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 633 ayat 1 dot ayat 2 nungahehe Kristusi. Nungahehe Kristusi. Patik ni debata si hangolonota di bagasan pestata sadarion tersurat di 1 Korintus 15 ayat 50. Ope hamu akadongaku na hinaholongan marsi hohot jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani adi boto hamudo dang magopo halojan muna di bagasa Tuhani. Rap mahita mangidogogo hobartu patiki. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami mangulahon na hobartu patikmi. Marede mahita siyan buku ede nomor 10 ayat 1 dot ayat 3 say marlas ni roha hita.
Tatopoti madosata tuado pandebata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na dibona gijang, pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho, jala rodi saleleng-leleng na do asi ni roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala unang mangiburu homi da akasiulaon hajuk kingon. Ale Tuhan, say tangihon anggu-hangguk panolsolion nami. Ale Tuhan debata, jojo do hami mardosa maradopon ho, jala jojo do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasion nami i. Ale Tuhan, say unang alang asin ni roham di hami pardagang jala paisolaton. Hodo ale Tuhan Jehovah hatuan nami, tung tagamon mapasobwomu hami di bagasan haurahon, ay nung ngarilehon ho asin ni roham. Say lomo maroham, ali Jehovah paluahon hami, jala hapogani ma ali Jehovah mangurupi hami. Ale Tuhan say sama dosa nami saluhutna, jala suruh matot di parbadia turohan nami be, asa tarbayan hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhanguluan nasorasuda. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasani akadosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimunah nina Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dakdap. Potardo bahenoku songon itak. Nang perara songon hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Mari dimahita sian buku Ede nomor 22 ayat 6 puji ma nama naluhon.
Epistel dihita di Minggu Paskah sadarion, tersurat di Evangelium si Yohanes, pidu 10 sada, ayat 25 sahatu ayat 27. Dungi ni najis mamadok ibana, au do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do na porsea diau nakpe mate ibana. Jala ganup na mangulu jala na porsea diau, na sotu pamate ibana saleleng-leleng na porsea doho disi. Dungi di dokma tu ibana, olo Tuhan, na porsea doau, hodo Kristus anak ni debata, na naeng ro tu portibion, ima sahatna, martua mana tu mangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 630 ayat 1 dohot ayat 2 marlas ni roha mahitaon. Rapdoho dongata saha porsiao di sadok portibion, taha tidak kon maha porsiao tai. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumanaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matarpajal do ibada di hao pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di parbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hatopan di halak Kristen akan abadia. Dohot di hasan ni dosa, dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu sogo daging ni halak na mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Shalom, horas ma dihita saluhutna. Odolan ni titing Minggu 12 April 2020.
na parjulu, barita na sorang. Na di hari Minggu 5 April 2020, di bahasa-bahasa tuata dosa dana boru di keluarga, Victor Nadeak tubuh ni nata Maya Saripa boru marpaung sian wek rabuta 2. Hipasdo danahi nang songoni nang natorasna. Na paduahon, barita namodding. Nunga jumolo marujungolo na dari Kamis, sia April 2020 imainata, Estiti Budiharti boru Padjaitan, umur 53 tahun 2 bulan. Hina baluhon ni amata, luat Robert Hutapea sian wek duku. Tatangyakom keluarga na tininggal honna, asa tibu terapul roha nasida. Na patuluhon, Paskah. Sadario Minggu 12 April 2020 ima pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhatta Yesus Kristus sian namate. Alani tungpe ditongani bagasta behi tamar minggu anggiat ma haheon ni Tuhatta Yesus Kristus sian namate margogoihon hita saluhutna tarlumobi ma mangadopi namasan waeng di negara taon. Marsogot Arsenet tanggal 10 April 2020 ima pesta paduahon parningotan ari hayon ni Tuhatta Yesus Kristus sian namate. Patupaut tado parmingguat di Bagastabe, ta mulai ma pukul 10.00 WIB. Na paupaton, soso-soso manang himbauan. Mardomu tu namasa di negarata di Tikon, ima uaba virus corona, pinangido matuita salut na ruas ni HKBP Keramat Jati. Asa radehi tamangoloi, manang mematu himbauan ni pamaretata, marhite-hite media elektronik dohot medsos, mangorom diri di Bagastabe, lau memutus rantai penyebaran virus corona. Di siala haradeotta hupa sahat hamima mauliate. Songoni masaha nititing di minggutta sadarion, naso di jahau boy macajaha di lampiran ni warta naung adong di hitabe, horas ma di hita. Martang yang mahita. Mauliate ma dihuali Tuhan, natoktong madongani mangaramuti hami. Marhai pasok kami di Bagasatikion. Boy hami marpungu rap dohot keluarga, martangiang dok mamuji pasanga pungguar munabadia yali Tuhan, ditongan di Bagas namibe, di parningota di haheheon Tuhan Yesus Kristus sadarion. Mauliate madiho ali Tuhan. Ali Tuhan pargugui mahami sude akka dungan nami. Natongon ali Tuhan di Bagasan pos ni roha diho. Namangiduhon ali Tuhan asaho mali Tuhan namangaramoti ngulu nami. Dia karuas ni huria mali Tuhan. Namarlas ni roha di Bagasa Tikion. Ala dileho kali Tuhan pasu-pasum no belgai di tonga-tonga ni parumah tangga nasida. Ima di keluarga amanami Victor Nadeak burumar paung. Ima dileho kali Tuhan sadadak dana buru di tonga-tonga di keluarga nasida. Posdo rohanami li Tuhan di hasos orang tidak danaki. Di leho kuali Tuhan hai paso tidak danaki jala ibur-ibur magodang maali Tuhan. Jala lehon mahai paso di natorasna. Asa toktong ali Tuhan. Gabe pasu-pasu do las ni roha madak danaki. Suang songoni natorasna. Gabe marlas ni roha maali Tuhan. Ala ni pasu-pasu na pinasahakmu. Tu tonga-tonga ni keluargai. Suang songoni ali Tuhan diakka dongan nami na di Bagasan habok ni roha. Tarlumobi ali Tuhan di keluarga amang hutapea ali Tuhan. Ala nong marujungolo ali Tuhan dainang sia tonga-tonga ni keluargai boru Padjaitan. Posdo rohanami ali Tuhan sai dia puliho nasida jala margogo manasida ali Tuhan dia akan namasa di tonga-tonga ni keluargai. Apuli nasida ali Tuhan apus manasa ilu-ilu nasida gati ma ali Tuhan gabe silas ni roha tujolan ni arion. Ali Tuhan di bata para si rohana sumurung tuho maliton upasahat hami diakka dongan nami
na di bagasan parsahito na lituhan na di rumah sakit manang na di bagas na sida. Ima sopar pajaitan si tua besi dauruk nyonya SB Siregar borusihaan, nyonya di Gultum borusihaan, nyonya Purba borusiburian adi sihaan, si tua pajaitan Goki Parsaulian Simbulun, David Christian Sinaga, Sintua H Pasaribu, Sintua H Asimatupang, Sintua STR Siregar, Sintua Nyonya Batubara Borupajaitan, Yuliana Fernando Situmeang, RS Pardede C Tambunan, M Marbun, Nyonya Simarmata Borusia Haluho, Nyonya Pangaribuan Borusa Mosir, Nyonya Sirait Borusitorus, N Napitupulu, Nyonya Sinabutar Borusimarmata, BMP Marpaung, Nyonya Sintua Matondang Borusianturi, B Sibarani, Nyonya Sintua Situmeang Borusidabutar, Nyonya Simanjuntak Borusihaan, Nyonya Hutagalung Borusimanungkalit, Natalia Borutambudan, Sintua D Simangusong, Fiero Gultom, Jeffrey Sirait, TN Sitorus, Sintua Nyonya Sormin Borumarbun, Johnny Sirait, Betty Borusimamora, DO Manalu, Nyonya Manurung Borusilitonga, Saiho malituhan na mga leho dinasida pos ni roha, asa pos situturohan na sida lituhan, alahodo paddaw buluni na mga lehon hagugodo haipason di pamatang nasida. Pasu-pasu malituan akka medis na manangani nasida, suang-songoni akka ubat do si pangano nasida, asa marhitea lituhan di ape hokota ngamu na badiay mamasu-masu, jala taruli alituan di hahipason na naing pamasaomu di tikina. Alituhan pargugoy masudi akka dongan nami, nahona dampak ala ni wabah corona, ima nagabehona pemutusan kontrak kerja nasida, ramoti mangulu nasida jala sarihon nasida lituhan, asa toktong margogo nasida, asa unang mendebu nasida litua tupadilian, positutu rohanami, saiho malituhan na mga lehod nasida pangurupyo dohot di sarihoko nongulu nasida lituan atik pe di bagas atikion, hona dampak nasida alani na masa di tikion, aleho malituhan na mga ramoti jala na masarihon ngoluna. Suang-songoni alituhan ho mga ramoti alituhan di akadongan nami na mangula di bagian kesehatan, di nalaho menangani akan namarsahit alani wabah virus koronaon, jagai ngoluna sida lehon hai pasonna, asa toktong positutu rohana sida lituhan di nama kobasi ulau nasidai, asa marhite hagogo ommu, marhite huaso malituhan margogo nasida di ulau nasidai, jala positutu rohana sida lituhan holan mangasahon guarmu nabadiai. Suang songon ya lituhan di akka dongan nami na mangobasi do mangulahon akka ulau nasida di partiga-tigaon doho akka dongan nami na mangula marojek online, keamanan doho lana asing, pasu-pasu mau kaulau nasida lai Tuhan, asa toktong marpos ni roha nasida di akan masa di tonga-tonga ni negara namion, asa boy nasida marpos ni roha, pasu-pasu mana sida lai Tuhan di akka ulauna, jala lehon mali Tuhan, hahipason, hagugoon, doho pasu-pasui marhite akka ulau nasidai, ale Tuhan, ho mali Tuhan nama masu-masu akka pangula ni huriam na adong di tonga-tonga ni huriam HKBP Keramat Jation, asa toktong marsitu tu hamele Tuhan, laho makobasi ho marhite huriam, atik pedang boy hamele Tuhan makobasi di bagas jorom, marhite akka ruas ni huriam na tinggal di bagas nabe, hobasi mahamele itu lalu manungguli nasida, asa marsi hoho nasida di haporsiona, asa unang gale haporsiona, asa unang madele nasida di ngoluna, alai marhite asido holong ni roham marhite pasu-pasum, dipake ho mali Tuhan sude parhaladom na mangula di tonga-tonga ni huriamon, laho mamasu-masu, laho manungguli, laho mangalehon pos ni roha di sudi ruas ni huriam mali Tuhan, asa toktong di bagasan haporsyon na mangulu doho pakirimo na mangulu hamili Tuhan, dinalaw manguduti di akka ngulu nami si ganupari, tuho maliton hupasat hamili Tuhan pamarita nami na manguluho kami di negara namion, asa ho maliton mangaliho bisuk di nasida, dinalaho mabuat sada keputusan di tonga-tonga ni
negara namion. Atik pele Tuhan di pamasa di bagas atikion ima pembatasan sosial berskala besar. Lehon ma di hami bisu kali Tuhan asa toktong satia hami mangulahoni. Unang luas hami Tuhan melanggar di aka aturan naung diaturhon pamarita nami. Sai naing ma uduk hami Tuhan. Asa boy hami Tuhan marhite aka kebijakan na pinasa ni pamarita nami. Boy memutus penyebaran virus corona na masa di tengah-tengah ni Portibion. Positutudo rohanami Tuhan asa ho mali Tuhan na mga lehon bisuk di pamarita nami suang songoni di hami masyarakat manang ruas mu ali Tuhan na porsea tuho asa uduk kami ali Tuhan di nalaho mangulahoni ali Tuhan debata para sirohat na sumurung tuho mali Tuhan hupasahat hami ngolunamion diakka ruas ni huriam na kona ali Tuhan ala ni virus koronaon pargugui parbisuki jala lehon pos ni roha dinasida asa toktong ali Tuhan margogo nasida mangadopi akka wabahon jala taruri hai pason suang songon di akka keluarga naung ditinggal hon ali Tuhan ala ni wabah virus koronaon pos do rohaname ali Tuhan diapuliho di pargugui ho nasida ali Tuhan asa toktong margogo nasida jala holan mangasahon asini roham nasida di ngoluna ale Tuhan debata para sirohana sumurung hupa saat hami male Tuhan saluhut ruas ni huriam di dia penasida maringanan di bagasa tikion ale Tuhan pos do rohaname ale Tuhan nas di bagas nami pehami nuaing ale Tuhan martangiang memperingati parningotan ni hahihommu pos do rohaname ale Tuhan naung hehe maho di tonga-tonga ni bagas nami di tonga-tonga ni ngolu nami jala nang paheho mu mahami ale Tuhan dinalaho mangalo akan masa di tonga-tonga ni Portibion sai di hamona koko mahami ale Tuhan jala monang mahami ale Tuhan urasi mahami sian aka hadusau nami asa tamahami ale Tuhan gabe habaron ni pasu-pasum jalo matangiang elek-elek namion marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marete mahita sian buku ede nomor 55 ayat 1 dohot ayat 4 ngot maho di jauh suara. Oh
Dame ni debatan na sumurung na siyan saluhut na roha. Ema na mga ramoti, ate-ate noho pikiram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatan itu hata di pesta Paskah na parjolo di hita. Ema sian buku Evangelium ni si Mateus biddu 28 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 hujahahom ma dihita songonom ma didok. Alai di buha-buha ijuk di ari parjolo dong salpu sabbati Roma si Maria Magdalena dohot si Maria nasada manikir tanomani alai nunga masa lalu nagugu ai tua do suru-suruan ni Tuhan sian banua gijang jala dong sahat di gudang mabatui laus huddul di atasna alai songon hilap do rupana idaun sak-sak do ulusna songon hapur jadi akaduk do ma parjagai di bahen biar ni roha nasida hira namate do alai ninna suru-suruan ima madok parupuani unak kamu mabiar ai huboto dilului hamudu Yesus naung diparsilakon dang dison ibana ai nunga hehe ibana songon nani dokna hian pajonok kamuma ida hamuma inganan hapeahan nai hatok mahamula hotuaka sisian nai pabuahon naung hehe ibana sian namate jadi joluanan nado hamu tu Galilea disima idau muna ibana nunga hupa buai tu hamu dungi hatop manasida laho siat tanomani mabiar huhut lassitutu rohanasida marlojong donasida laho mamarita hossa tuak kasisianna disima ro Yesus madapoton nasida nin nama dame ma di hamu dungi di pajonok nasida ma di haul mapakna huhut manukat tujolona jadi didok Yesus matu nasida unak kamu mabiar laho mahamu madokon akka anggiku tu Galilea disima idaon nasida ahu ido sahatna. Selamat Paskama dihita amang inang haha anggi nang akka pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Hatan itu hatta di pesta Paskah na parjoloon naung tajaha tabigi naking laho pabotohon huaso ni haheheon ni Yesus. Damang dainang haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus marlas ni roha dohita di bagasan sadarion ala nunga hehe bangkit manang egeiro di hata gorik Yesus sian namate nunga mula mangulu be ibana di hari napatuluhonon songon naung pinabotohonna diaka ari na salpu uju rabdo pe ibana dohot akka sisianna jala odo nagabe situhu ni haporsyata songon nasaita hatidakon siganup ari minggu nang songoni pakatidakonon ni apostol Paulus namadok ayang gosohehe Kristus sian akka namate rumarma jamita nami laos rumarma nang hapor syamuna sada Korin 15 ayat 14 alani i parjolo sahali di pesta Paskah na parjoloon jumolo majo porsea hita naung hehe Yesus sian hamatean
unang ganggu berhatta disi ai saluhut nai huasoni debatatta do. Di pesta Paskah na parjoloon, di pakulingi do hita taringo tuha heheon ni Jesus Kristus. Ima uju di buha-buha ijuk manang manogot ni ari. Di ari parjolo dong salpu sabbati. Naro si Maria Magdalena dohot si Maria maniker tanomani. Sian roha ni hajol maun. Binaen ni holong ni roha tu Jesus Kristus. Rodo nasida maniker tanomani. Alai sian mata ni hapor sionna. Endada tardok nasida natangi. Di hata nang padohan ni Jesus Kristus. Uju nasae merjamitai ibana. Nadidok nai. Namulak mangoludu sogot anak ni jolma. Diari patuluhon. Siano disosoi do hita. Asa ganup hata, barita nauli, nasian debata, naungi tabige, taha porsiai, jala taha nguluhom mai, asa unang marisuang, harotai nasailaun, naserap marsaur hita dohot ibana, di parsaurata, di bagas jorona, nang diakka partangyangan wik, na pinatupani huriai. Na mangihut di hari haheheon ni Jesusi tarlongang jala tahutad do nasida rap dohot akka parjaga ni tanomani ai juppa masa do lalu nagugu laos gabi magulang do betu na menutup tanomani laos ido pabuahon naung sahat di si suru-suruan ni debata sian banua gijang laho pabotohot tunasida naung hehe do Jesus siat tanomani. Di patorang do hadirion ni suru-suruani songon hilap do rupana idaung sak-sak do ulus na songon hapur. Di sona manginang ikon ingot do hita asa unang pamura-murahu hita laho majalo akka barita molo so apala takas dope hasit tonganna. Lumobi mai taringo tu harorona na padu halihoni. Asa sian sakap nasi nakapanna. Adorang somasa akai jumolo doi di pabotohon marhite-hite akka suru-suruanna. Dung di pabotohon suru-suruani tunasida naung hehe Jesusi. Laos dilubahod do tunasida asaborhat. Laho mamaritahon barita tuakka sisian ni Jesus. Di bagasan biar doh las ni roha. Borhat do nasida. Alai di pardalana do penasida nunga di pabotohod Jesus be hadirion na tunasida. Nunga di patuduhod Jesus be hadirion na di tonga-tonga ni nasida. Nalaos didok ibana ma. Dame ma dihamu. Laos gabi di pajonok nasida matu Jesus. Huhut manukap jala makaul si majojakna. Di sommahita asa tangi jala hobas di parsuruon ni Tuhani di nguluta. Unang marpaite hita. Jala unang di bagasan ganggu doho biar ni roha. Aidada pasobuon ni ibana hita mangulahon naso darulahok kita. Aidina hobasi hita mangula parsuron nai disido ibana romar hite tordina laho margogoyok kita mangula hossa uhut paposson rohata. Songonima di ngulut taong taparade madirita gabe ula-ulana. Laho makatidakon hasitongan dohot haluaon na pinatupana tuakka humaliak kita. Asa marhite hita ganup na targugut na tahutan na madele na marukil na tarbuang dapotan haluaon dohot las niroha. Pos maroham di bagasan sonang dohot dame na siyan ibana do hita laho patupahon saluhut nai. Jaladung sun di haul nasida pak ni Jesus didok do.
unak ko mabiar, laho mahamu madapoton akka anggikku, termasuk ma di sisi Petrus, dohot akka sisianna tuluat Galilea. Di dokdo, di Galilea, di sima idaun ni nasida au. Di sona manginang, dunggo mosta tiop hapor siap tai, di sido ibana Roma ngalehon gugu tu hita. Asa unang tahutak kita maka tidakon hasit tongan nai. Gariada tahe, lam talujong maka tidakon itu sudah luat. Asa apit songo padohan ni huriata, HKBP na boloni. Tahun 2020 songo tau seding. Naeng do hita saluhutna, patu pahon ulau seding tuaka na sutumadda ibana. Asa di Jerusalem nai barui nasida rap dohot tita boy marnida ibana di hasangapon nai. Asa marhitei nang nasida pe hati dakonon nama Jesus do haheheon dohot hanguluan. Namangolu do na porsea di ibana nang pe mate ibana. Ganup namangolu jalan na porsea di Jesus nasotupa mate ibana saleleng-leleng na. Marhite pesta pasca na parjolon di sosoiro hita. Asa unang mabiar hita di ngolut taon. Alay naeng mahita marhite huaso haheheon nai. Hehe manak kita laho hobas makatidakon barita naulii. Molotung pe mamulus hamaolok kita nuaing. Binahin ni pandemi COVID-19 siaon. Pola do gabe sopatu papar saurak kita di bagas joronai. Alai, siat tongan ni bagas tabe. Di jodoh hitan waing. Laho mamaritahon hamonangan nai. Maralohon subiani hamatiani. Di jauh do hita. Asa gabe sibuan hamalumon. Hahipason. Dohot haluaon tu sadok portibion. Marhite na sa tong tangi. Hita di padohan ni debata. Marhite aka pamaretata. Tauka marohata majakon. Huhut makangoluhoni di ngoluta. Tapasonang marohata di tongan ni bagas tabe. Huhut mahita marsihohot. Mangiru tuadupan na nabadiyai. Asa tumibu. Marhaujungan coronaviruson sian tonga-tonga ningoluta. Jalabo jupang taruli hita dihanguluan nasaleleng nileleng nai sian ibana Yesus Kristus tuhatta naung hehe sian hamateani. Amen. Martangiang mahita. Debata Jehovah amanami na marhabang sa di banwa gijang marhite Kristus Jesus si hokop si paluahami naung he siyak kamatian. Mauliate mahusob bahok kami tuado pammu na badiyay. Ala di leokodo pehami marhahi pason satu ari na pinarbadiamon. Makalason hamamonang mi. Maralohon subia ni hamatiani. Marpunguro kami ditongan iganuk bagas namion saluhut akana hinokokmu marsaor mamuji pasangapon guarmu nabadiyai huhut tumangihon hatami alani suruhom matodim nabadiyai miet tuganup roha pikiran nami asa todimi namar gugui hok kami laho mangatusi hatam na kutangi hok kami jala margugo kami makka nguluhoni di ngulu nami siganu pari pasu-pasu masa luhut na hami na adong di tongan di bagason lehod di hami hahi pason lehod di hami akalas ni roha saluhut na sinakapan ni roha ng pikiran nami patulus mai hobar tulomo ni rohami. Nang diaka si solhot keluarga pariana konon pahupu
dohot akka poparan nami, natongon holang sial labung nami, homa totong namangaramoti, jala nama jamotton ngulu nasida. Di ari na pinarbadiamon, totong do kami mangiduhot tuado pamu na badiai. Siap pamotuamu, masado na mangarsahi rohanami di tonga-tonga ni Portibion. Nunga pola tulu minggu padudut, dang bui kami marsaur di bagas joromi, holan alani COVID-19 ni, madele marsak do kami binain ni, asiroham, tung Roma ho manopotami marhite todimi, patuduhon huasomi, asa tung tumibu marhaujungan, virus koronaon, siat tonga-tonga ni Portibion, siat tonga-tonga nami, doho siat tonga-tonga ni bangsoon. Jala mangido mangelek do kami tuado pamu nabadiai, nang dia kadongan nami, aka dokter, perawat, dohot nama melehot dirina, laho tenaga medis, di barisan pertama, mengadupi sahiton, pergugui manasida, lehot dinasida lasni roha, lumubi hahi pasom, asa marhitei saluhutna, boy nasida sibuan hahi pasom, dia kadongan nami natongon mengadupi sahit koronai. Jala mangelek kami tuadu pamu nabadiai, nang disaluhut akan natinopami, natongo peak di podomanna lumubi di rumah sakit, ala nunga positif mengidap penyakit corona, asimaroham, topot dulu manasida, surdu kematangamu nago huasoi, asa tanggal har-har sahiti siapa matanga, bui nasida marlas niroha, mangulau-laun, lumubi mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Nang saluhut na akarwas mi pedisadok Portibion, dinanunga madele hami, dang bui taruli hami rap majakon pakokokmu di hari parningotan ni hamamatemi di hari Jumat nasalpu. Jaladang bui hami makalasson, rap dohot akka nasaha porsiao di bagas joromi, ima di haheheommu sian hamatiani. Roma ho mangapuli hami saluhutna, patugu haporsiao nami, asamolo tung peditongan ni bagas nami hami ganu marsada-sada, totong akadongan nami, akaruas ni huriami, hubuat tok kami diganup tangiang nami, asa marhite sisada tangiak kami, boy tumibu kami, pajupang di parsauran nabadia, di bagas jorom nabadiai, pasu-pasu saluhutna, akan naposomi, nama baritahon barita naudi, napatupahon ulaon para sini rohaon, asa saya totong nasida margugu, jala di bagasa kahi pason nasida, patupahon nahobar tulomoni roham, unang loas nasida di bagasan parukilon, alai totong pargugui nasida, asa semargugu nasida, laho manukol-nukoli, hapor siaon ni saluhut ruas ni huriami. Pasu-pasu manang pamareta nami, presiden nami,
na adong di bangso namion. Asa totong na sida pangiduan, sisada pabahenan, laho patupahon na duminggan, mamutus penyebaran COVID-19 ini. Asa margugo na sida, patupahon na duminggan di tonga-tonga niyak ka bangso na ginonggoman na. Unang adong niya tubo ni nasida akka parbulak-bulatan. Lumubi media ka na makasuguhon pamaretahan nami sinuain. Pasonang pade makrohan nasida. Molo tung sosi pardoho nasida. Laho patupahon program ni pamareta nami. Unang paloas nasida. Mangguturi di tonga-tonga ni bangso namion. Mamake pandemi COVID-19 on. Gak bisa dadalan mengalului hasalan ni pamareta nami. Posdoroha nami nang disaluhut natinop pami. Dinama sohot tami sia naka ulau nami si ganupari. Rodo hoatong manopot tami tutongan ni bagas nami bi. Mangalehon akan narikot dingulu nami. Dingulu siapari di sipanganon di parabiton doho di haipason ni pamatang nami. Asa marhite pakokok mi saidau hami sian akka tahi-tahi ni parjahat. Asa unang alani gabe tubu di rohanami laho manako laho mamunu dohot laho mabuat naso akka ugasan nami. Alai suruhom matod demi nalaho pabutokon pabusurhon roha nang pamatang nami. Asa marhitei saya totok kami di bagasan las ni roha dohot demak ni roha ditongani bagas namion. Atong di bagasan sadarion manangaha penahusak kapi kami tunggo mosma hupagong gopok kami daging dohot todi nami holat tutangammu nabadiyai. Asa mangulu manang mate hame totong mahami diho saut malomoni roham dingulu nami ganup marsada-sada. Marhite-hite Kristus Yesus martangia kami tuho. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sia buku de nomor sia puluh tolu ayat sada tabaopat pesta pasca hatuaun huhu ma tabapungu peleata.
Nunga hehe tuhatai, nunga monang ibana maralohod dosa, si bolis dohot hamatean. Ahama silua, si ula honota, ala ni haheheon ni tuhatai. Ikon hehe mahami, jala hobas mahami tu ulaon nadenggan. Jala hatinda konami mahaheheon nai tu aka iana konami, dohot akadongan na humaliang kami. Nunga hehe Tuhan Yesus sian namate. Alani borhat mahita manopot akka ulaut tabi di bagasan lasun ni roha. Laos taidehom ma edde nomor 715 ayat sada. Tatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Horo harroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhide-hide todim. Asa laputada hami gorang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha. Mauliate marohanami jala pujion nami ho. Ala naung di tubuh ko kami padua halihon sian gorang ni asini roham. Tu pakirimon nama ngulu. Mar hite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si palua. Jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami. Si ihut tonon nami. Namarlas ni rohado hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis. Talu hamatean. Talu banua toru. Dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Ibana do manugyo kami sian hamatean. Tu haheheon sugut.
alani ido ubainu pangido kami, sai asima roham, patugu mahaporsion nami maniok barita naulii, asa unang ganggu rohanami, dina hubulus sami hamatiani, sai sungguli marohanami, dohot rohani dongan nami, asarap hehe hami, sian parohaun naburuki, asa tarulahok kami paranginay baru, sai pasu-pasu mahuriam dohot barbarita nauli, nama maritakon haheheon ni Tuhan nami, asalam tarsunggul akan napidem roha, jala hehe sian dosa nabi, sai papos marohanami maka porsiai, naung mardame jala mardomu hami, tuho alani pardingganan na pinatupani anakmu, sai pasabam jala pamalum marohanami, top pamarohana iyas, dohot todi na marsihohot di bagasak kami, asa tarjakok kami, naung pitor kami, alani hati goran, na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Sai sungguli pakirimon na mangulu di kami, asa tarapor rohanami, marningot akadongan nami naung jumolo nialapmi, jala asa tarapor rohanami, manaon si taonon di hasianganon, saya puli maaka namatean, nadangol, napukus, nasomarina, akka nama balu, dohot akka nama lungun, tubanua gijang, mar hite-hite, haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di bono tongon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhane. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor homma. Damena tutodim. Amen. Atas nama Padita Resort, dohot sudi pangula nagok tiki, dohot perhalado ni huriata HKBP Keramat Jation, sian uduk ni roha, hupasahat tamima, selamat paskama dihita saluhuna, tuhat tama nama masu hita, horas madihita.